Муоматыгар Олоҥхо ыһыаҕа. Күөрэгэй чыычаах көрүлээбит түгэхтэй алааһыгар кыталык үҥкүүлээбит кылбаабаҥын кырдалыгар сэттэ түһүмэхтээх кыыс оҕо кылааннааҕа Кылаан Куо уол оҕо туйгуна Хабытта Бэргэн күөн күрэскэ күүтэбит. Таҥалайдаах көнтөстөөх түөрт түөрэм туйахтаах күн Дьөһөгөй айыы симэҕэ киэргэлэ, чолбон сулус курдук чокулуон чолбон харахтаах Дьөһөгөй оҕотун айгырастаах үүннээн ыраас көмүс ыҥыырдаан маанылаах симэҕинэн киэргэтэн кэбиһиэҕэ. Онтон доҕоттор, Үөһээ Бүлүүгэ төрүттэммит саха омук сэҥээриитин ылбыт үс иилээх хапсаҕайга күөн көрсүһэ күрэс былдьаһа араас дойду ааттаахтара аарыгыран аатыран кэлбиттэрин көрүөхпүт. Кыл кылыһах алыптаах дорҕоон кырыымпаҕа оонньооччулар күөн күрэстэрэ. Олоҥхо ыһыаҕын биир дьоһун түһүлгэтигэр үс күн устата кыллаах кырыымпа ытык дорҕоон буолан сахалыы тыыны киллэрэн истиҥ иһирэх иэйии буолан ис турукпутун сааһылыаҕа. Айылҕа кэрэтин хоһуйан сыыйа тардан көй салгыҥа көтөр дайар, күөрэгэйдии дьырылаан хохуоралаах тыллаах хомус барахсан саха дьонун сүрэҕин манньытыаҕа.